Маркәыла ақыҭа уахьналалоуп абаҟа аҭыԥ ахьылхыз. Аибашьра анеилгаҵәҟьа абаҟа дыргыларан иахьыҟаз аҭыԥ аҿы аветеранцәа ахаҳә шьҭарҵахьан. 30 шықәса рышьҭахь иаадыртит иҭахаз Маркәылаа рҵеицәа рыхьӡ зҳәо абаҟа. Маркәыла ақыҭа анапахьы аагаразы аӷа даажәлеит цәыббрамза 26, 1992 шықәса рзы. Маркәылаа усҟан атанкқәа ԥшьба рнапахьы иааргеит, хԥа аибашьраҿы ахархәара рызуан. Иахьа абаҟа азааигәара игылоу атанк усҟантәи ахҭысқәа асимволра азнауеит. 36-ҩык Маркәылаа рҵеицәа рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Урҭ рахьтә 12-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахеит. 14-ҩык ианҭаха ашьҭахь Леон иорден ранашьан, 10-ҩык агәымшәаразы амедал, хабарда ибжьаӡит хҩык. Имариамызт аԥсадгьыл ахьчаҩцәа знысыз амҩа. Анацәа иаадырԥшуаз ачҳара иԥхьанаган ҳәа азгәарҭон еизаз. Ишәыдысныҳәалоит абри нахыс Аԥсынтәыла аибашьра Анцәа иҟаумҵан, изаҳауа зегьы абзиара шәымазаап, анацәа зыхшаз, зҭахаз ҳхырхәоит, ҳшәыкәыхшоуп зегьы. Шьаҿа ааихганы аԥсуа аҷкәынцәа џьабаа ахьырбоз, аӷа иахьихԥылаз аҭыԥ аан ҳақәгылоуп. Иахьа уажәаанынӡа изымааиз ҳҩызцәа, ҳашьцәа аҷкәынцәа рацәоуп. Заур Чанта-иԥа Зарандиа еиҿикаауеит ополчение. Убри еиҿикааз абаталион зныкымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа аибашьра ӷәӷәа даара иақәшәеит Маркәыла ақыҭан. Дара ақырҭцәа изларҳәаз ала, Маркәыла иашьҭан Долиной смерти ҳәа. Абаҟа аадыртит аибашьра анцоз зегь раасҭа иқәыԥшыз аибашьцәа Ҭенгиз Гадлеи Гурам Канџьоглеи. Анаҩс абаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭқәа. Абаҟа аргыларазы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын 3 миллионк инареиҳаны аԥара. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иазгәеиҭеит еиҵагылоу аҿар рзы ишҭоурыххо ари абаҟа. Ари абаҟа ианубаалоит Аԥсны ақыҭақәа хынӡанаӡааӡо ирылҵыз афырхацәа, рџьабаа, ршьа, рыԥсҭазаара зыхҭнырҵыз, абзиабара ирымаз рыҳәынҭқарра ашҟа. Иахьа, 30 шықәса аамышьҭахь, абаҟа аазырту иреиуоуп абиԥара ҿыц. Ари крызҵазкуа хҭысуп. Шәара шәџьабааи шәыԥхӡашеи пату ақәуп, ишәыҵагылоу абиԥара инарыгӡоит шәара шәыззықәԥоз аиааира ду. Иахьатәи ақәгылара схы иархәаны аиҳабыра ахьӡала, аҳәынҭқарра ахада ихьӡала, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп анацәа, афырхацәа ззааӡаз. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит зшьа зда иамеигӡаз ҳветеранцәа. Маркәыла ақыҭаҿы уааҭгыланы уахьхырхәаша амемориалтә комплекс еиҿкаауп. Уи аныҟәгареи пату ақәҵареи зуалу абиԥара ҿыцқәа роуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.